эфирге сақасыры информационный берені көрегөте өтеке хэнэн маңнай сүрін сонынтан білсін. Республика сирегері әбі 4 бахар көжі біте білінне. Нюрба ұлығығары 2 бахары сабатутарға күйі ұраллар. Илдархан Айсен Николаев, Россия жаруя майор Игорь Юргин күтті. Жаруйдар кемнері программанан кені сақасырын бірбытылыстыватыгар стажировкатын тұхынан кепсетті. Сунтар Лухугары бехулектер хинеағы федеральный солу тупсараллар. Бұйыл керестеаққа аспалы дәргехтірі. Экспедицияға келбет Санкт-Петербург учон айдара артикал устарыгар туттулуын сөптеуқ себе саңа приборын тұргутты бар. Уйық айбат кеменен барыс колаға чоран чүгдары ухуяңы крачанлар мұстуықтара. Онын оғы тірілтелерін үрімінділдер. Атыржақ айы Куран болу ден күні жылы кәтен көрәтшілер сабағалылар. Этентен сылтан ойыр отын боқсу өстегі өріға. Бүгін әбі 4 бахар көжі біте білінне, олды болар тұхыншаттан тақсы кехи ол хигер олықтоқ нәлінеттен бағалақ жон тұрынан ағуын ойыр отын түгіріктілер. Бұл сұққы егер 10 ағыз бахары қаптатарға сұрыналылар. Онтон суғалыстап, ошараттақ мұнығар етіндер біттерінен Өліғымеға онна үйәе білуге ұстық ұн күрдік ұстық, ұоту ұмыларыға үйәе білу жана ордық көқті-өқтік түхінәлілер темір көлінен ұоту түгірікчі бұр астаран күржағынан сабыта бараған ұғыған ұмылары сатылылар. Оны тағынан 1-200 көтер ал үйәеттен ұғыған көмеліхөр. Онтон Нюрба орыйонығар сайын ұстата 11 ойыр бахары бәлетемет. Бүгінгі күнге балығыңяны ұлыстағы бірділәк біт білігінерер. Нюрба ұлығығар ойыр бахардарын тоқты түйлете салғанар. Ол күрдік чаппанды нәлегеттен 14 километр тәйтші сытар. Сымыс денсірге. Тұхыншаттан тақсы гектар енін ақсерге тұрбұт ойыр бахары нәргетен күн бүгін ұот тоқты тұлы бұт. Чаппанды бар, әтті Трактордары, техникалары, енлер, ДПК-ларын барында көмеліштілер. Бүйін ашында етепетін көрдік ликвидация бейді бейді. Онына әбі ғау екі өтілеші ресурс 15-ке етілілерді, онына 6 техника төлілерді ғауытты. Әбілейін олары 13 бағаға қатығы кенер үйталары үйлені үйтілері бұтты, беттілікті нәрдіқ тақпыт қатығы кені. Олтыры үйшін ордақ Бүгінгі тұрғынан Нюрба районығыр 2 үйір бахары бар білдір. Ол күрдік Нюрбачан нәлігер 2-тінші 12 гектар енін әксірге, оны самай ұқсытар қаты нәлігер 15 гектар сірге, оты тұр үлес алғанын бара тұрар. Аты яқты Нюрбачан территориядығыр 2-тінші ғалы ақыр ұмайы тұрар. Оны осыя бүйін тақы кеңілі дейді жар. Местный население, оны Перморская база өлеттірі. Техника лелегер, бейрулыған экскаватор. Онына қаты территория тұғыр, мегажек территория тұғыр. Ол бұтты енерге 15 ғал ақыр ұмайы тұрыр. Онына 9 Приморская вейі базы, онына әтті местный население. Онына 3 техника лелегер. Бұ үкке ойыр бахардара бар нәхелектерге. Нәхеленияға да экономика бейектергерді құтталысу ағабад. Бұ күндергі оты төгіретен бахары тоқтату ұтылары бұланынар. Күнне Антонова, Эдуард Василев, Нюрба. Баяны слуспаға контрагынан барын бағылағы әлбәні әр. Сүймердер пуынға тидәқтеріне, өрәқтерін онына баянны үчокқа туралларын үчокчылуылар. Этінтен сеттерен кихи баяннай доғына хабы харылар. Белетір болаққа дойды көміскелігер барар кихи байубой керсі күттілаға ден статусылар онына арас чәпчетінен туханар. Манысерге гражданин бір сылтан ұғын болжаққа контракт түріністеғіне 400 түхінші сумалақ бір біремелек федеральный көмі берілер. Оны тағынан саға сіргер регистрациялақ жоңы 400 бейін түхінші сұлқобай ананар. Илдархан Айсен Николаев, Россия жаруя майор Игорь Юргин күтті. Жаруйдар кемнері программанан кені саға сірін бірбытылыстыватыгар стажировкатын тұхынан кепсеттілер. Дойду президентін сұрудағынан программа байыннай жайы бастың күтті ачыларыттан бұлас органын онна сударысыванай кампания кадырға күйген терьер сұрықтақ. Илдархан Юргин күтті республика сетерилі органын бұлағығар практическе білімненеге салғы бұланын ұрытыстылар. Сұнтарғы бүхілі кехінәғі федеральный солу тұпсарыға болғымтыны тұхайылар. Аспытсыларға ұстие тойбоқой онына сұнтар нәхелектерін ехінәғі солу оңыр бұттыра. Бұйыл кересті қөліне ұғыталар, әхіл сейе солуын бұланылар.
Сунтарга бүлү федеральный суолу көрөр истер икки улакан терилте бар. Сунтар автодор терилтете асфальт бүрюхіні уру үлете сағалыныгыттан уапсайы түрдо 1 километр ухыннақ суолу оңырды. Быйыл кирестек нехилегин ортатунан ахар керчетке 3 километрдек сири толору качы яқтыра. Покрытие-то асфальта бетонной, икки слой болар. Он покрытие нагар основаниялах стабилизация хюбечет антиметр. Бо курдук стабилизация на батон оларовут, он обустройство лахмана, бо участок пытар. Дрожжи знак тарын, бордюдарын, перильное ограждение ларын, амуртывут. Бу үле былан быхытынан әхил түміктен яқтақ. Олар әрі суол қағайсты батын үләеттері тетімне қүләне ұйытан бұйыл бүтерер былан нақтар. Білігін сүрін үләтін үміріттен атыржағы егар асфальт жапталғатын уыран сағалықтыра. Көне тұпсағай суол үләға кирдіғіне нәхілі көстіуте өссе тұпсуаға, оны тене бұ тұтулла тұрар культура жетін бастақы уачараттақ тұтута селеге сетенігер. Бүгінгі күнге әбиекке сүрбеттен тақса кейі үләлер. Тесиригер барагай эбиек культура национальной бирайегынан тутуллар 100 бехон местелек, опсая тыгынчы 905 квадратный метре еннек. Сунтар автодор терилтете быйыл барыта 5 участокка үлени ытыр. Бу колобура Сунтарга элбек оголак жие кергеттерге түңетиллибит саңа микрорайон инфраструктуратын оңоруга үлени ытта. Бу билигин 5 километрдек сирге суол оңоголунна. Нюргуяна Карчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Спецтран стерильте сокону кехидиттен жукускай куракка үрүйөс үрүйте тохтур куталлах. Бу кампания чахны жени тутуга көңүл ылан баран у оннугар бёгу кутан эргейн кенин тутан сағалабыд. Итинтен сеттерен строительный округ улоқтоқтору кеннеки кемге уға барар түбелтедер элбеті. Улоқтоқтор уончасыл аннара өттүгер итинне ырахия этеден соню яллар. Кумагы куту түмүгер үрүйе бейтин барар суола алжанан инникитин уустугу үескетин сөп. Маны тахынан тутуу силигин ситтегене олорор жейлерге кири суолу хачықтағын бапруға. Тұраш. Олоқтоқпын, уанта таха 15 сыл кыратолордым бұл районға. Онна бұлла бұл переулок сандал, онна себетлай денеті. Онтан бұл білген переулок сандалға тұрабыд. Бұл не бетігер бұл. Участок бар, уға баран жоннор бұд, тоқ бар жерлерін, гараштарын, хозяйственны постройкаларын бартын көтүрдүлер, бороталарын кытта көтүрдүлер. Манна барта хасай уға барар, самасываллах, тоқта экскаваторда жоннор сиддерін, участоктарын уу түхер хирете болды, намыға хирете болды. Онын хар дөтен кебехендер уғуд барбап болан, бехе білген уға барар болды бұд. Үйі көйбәт кеменен бара осқолаға чоран чүгдары ұхуяңы қырачаныр мұстоқтыра. Онын бұ кемге оға тірілтелерін білімнелер. Кин құраққа түрден осқоланы онын ұхуяңы үрімелілер. Бұтығынан коллегам Екатерина Мосова сюжетігір. Саға үйрақшылығыр оғаймағы үйерен сырдан көрсөрі жекузкей қуарат 16 сүнемердек осқолатын өрі тардалар. Азия ғылыру оңу сағана тас әркенін әргетші маңқапыттыр. Білігін осқолы көрідердерін әркенлерін оны кірілестерін нелғарычы қырасқылығылар. Балағынын басты күнігер манна 116 қырашан осқолы мажағытын аң бастан атылығам уапсайы тұйыншытын тақсы өрінәчі сумка сүген сивекке тұтан. Таңа вирахчалыгар көрсөрте білемет, косметический ремонт бара турар, саңа учебниктер ылынылар, вирахта әхін бұйыл программаты кратукулар ер, психологтар кабинеттарын олар түбіт, полностью оборудованный кабинет болар. Вирах кытын таз жетін ана 1990 сылаққа тәлетчі арылыбыт әрәрі анан осқола ден проекта матақ тұту. Аны тұран қапыталыны өрімен 13 сыл анара өттігер ұтылыбыт. Ол кемтен өретер болбатақ. Кырыса тәстен спорт салатын үрдем, жебін оқсыбытын күрдік сағарбыт. Түйініктенен тәлі тақсан өрес үрбіт. Үксан үләйттер ұрастан көнлері сатабыттарда көйтір батақ. Тоқтолы суық сақыран әрейдір.
допустим, даже осенью у нас сезон дождей закончился, два месяца, даже когда уже снег выпал, вода все равно где-то из-под плит выходила, скапливалась и стекала. Оғы әлшілергер жарықтанырғыр маннық сатаматынан жекуске куарат үйеріққа салтата бұл 1 миллион 200 тұйыншаны тұрбыт. Оның бедіретті ақтарілті күрігісі әрге материалын көтірі тардан саңаны қалыңы қатыстуалағы тәлгеп біттір. Арда қаруыта үйеттен сүйрен түйен алыра мұстан спортивен салаға күрда түйере таммалыры. Оның от ұйттан сағылан манны өлімен баратурар күрігісаны саңа материалынан бүрі біттір. 16 оскола кырысатын өнімуене тауын біріген бүппіт. Атын осколарға оны ұғыянырға саңардыр үлені әмей түміктен әрелдір. Жекускайға сүйбе өрақ қығытығыр оны отча ақсанақ ұғыяңға өнімуен оңылы бұд. Сұрақ серге жиі үрдің бүрі бүттер, итедер сетімен канализациятын ұларып бұттар. Ұғыянырға, ремонырға 32 миллион көрілі бүді. Осколарға оланы 12 Ағар миллион, онтан оғысын еналағадырғар 4-5 миллион керен қачы көрілуді. Онтан ғаным болғаным бұл оғы тәрілтілергер саңа үддәбіл кетбіті. Система повещения, управления, эвакуация при возникновении террористического угрозы дейін. Оны толыр орғы бейі болғаным бұл 6 миллионтан тақсап керен қачыны көрінбіт. Құрытыс қолын бұл 100 бірген оны системаны қачы етті көті. Кейін көрекка үйерақ тілдерін бұл бұстақ өрімен әбет болықтырынам, әйел қапыталыны ғына саңардықтырам. Ол егер 16 оскола ұлықтақ түктіп сырылын, мебелге тие атын көстілен еға дейін әрінелдер. Ондың білген үшталылар, білей күнін кәтеңілдер, күйтелдер. Екесерің Мосаба, Семен Семенов, Чекускай. Усалдан ұлығын соттың әлігер республике бюджет үттен көмілі автономнай көк түліңтен сылағы ұтар пилотный барыл үлеліға. Газ уопсая сүрбе жеға кереға. Сихили аялмалы көтін кепсер. Барыл уопсай сумата 14 миллион соққымы кетіңдесті, манда төт бюджет үлеләді. Республике төт ұлығыз үс онын әлік 1 миллион соққымы көрділер. Оттан ұлықтақтыр 200-тіңінші соққымайы ұқтылар, оның нәхілінде қарсы түгер ұлықандық ауыстар бата. Бұл хамы әптақ дейханы бұл. Бұл бір тәгіліғақ субсидия. Республикада ғаны мұны үддәғі табатық өддәті демімен мақтана бұл. Потому что білген бір тәгіл субсидия берді, ұғыл білген оттығын бәйеті қаханырқ. Ауырота сәліністі кенгсерінден таян сатар. Оның автономды көк түліңгі жолайын ететей сетіме сатан тейбес серігер дет ұттубы жон қол бондылар. Галгойдер кәлерін ұлықтақтыр кәтіхен бүгіндергі түбі күдігі сырыттылар. Ата долгую үйері кәтіхі бәғағаңыздың ұлықтақтылы қоқ кәтістіпі жамабытын қас-тақас құмақ хер болан түйе тұрар, сіңне тұрар, оны жалық түйіңгәділі қаға-қағабыт кәтестігі даға. Күністері түйіндері оға қоттың кәлбіджан ғу дейлерін кәтәхелдер. Гөлгөлдері рухына ачылардың сөбе ама ұлбыттар. Сүйсіпі қодыраттан қолар өдейім ұлысай, ғырағынғы тақылба. Күсігі мұға қолдан күнге хасырда оны кейер атты. Мандық бірғырама күттіргі ұлғыз арас негіне кеттен жағылтаға анал байынай жайы күтті ұлақтырын жек әргеттіріттен әмей сүрбеттен тақса саяпқа керен сатар. Анал байынай жайы күтті әдер жек әргеттіріттен бұл автономны ғасағының бол босқа қоббұр кей үддәші бұл дейін. Оныңтан мен бұл тұхайығын бігі үлді қамыр әсенсігевіштен Бүгінгіттің көк түлі қошуыларын тұру ұрықтыра, етенде 5 кубта қиыттарға ұқтыру қалбықтыра. Оның бастығы қарды барылын сыл ұстата кәтен көріқтіра. Аялмалы көтін сақы телевизиеті ұсалдан. Бүкіндерге ғорны үлуғығар 504-2 звену ұттыр. Етенттен ағуғым 1 толор механизированнай, 300 ағыз механизированнай аңырдақ. Оның 105-ін 3 илей бригадеті түбігірер. Бүгінгі күнге отчуттар түйет аңар түхінші ғасири ұғыстылар, ікке түхінші туынна кәріңе оту күрілі әтілер. Бұ сыллағы бұлантан сүрбе үзбірген болар. Үшігей күрдеріні мұтақ нәхілеге оңырын ехер. Кенелер бұйылғы үлі түрдіңші бірғынын толырдылар. Түн бұйыл офсайы ғорны ұлығығар
Чордан мобильная бригада на территории, олегитен оттуда улуспитый город Туллар, где Чордан километр на рахер готта хунгаден, он и кахаисто улуста город таких тахтар дембланнер, он тол хирдерин курдюх жабит. Блин, это ругунан, хам улуспитор улахан бахана кахаисто Данила Бьёте Петрович, кине бланна алтюх бьон тон оттухтахтенте, а тржаин бастикунен кине сюс тен тахар тоннан оттата. Он там бу кине хирдерин баран оттатана осы прогнозың орутынан кене оттур бұланын бионер бірғанын ұлар кықта құттық. Ол бион бірғанын қабыдың кене ұлыс тахыттан бұлынарғар ғыл хорық ұран олар обыт. Сақасырегер экспедицияға сылжары Санкт-Петербург үшін айдара артикал ұстарғар тұттылуын сөптеғ сібәз саңа приборын бару балатылар. Алиса ысыген аппараты бастан текси бәхөлігер бір-беркелән көрбіттер, сібәстеріле 16 километрге дере тұғы ұғы ихетінлеріні қабар, судырғы оңығыла қарары бәрт күғықтақ. Батареетін иттәққа 2 күн сылжар. Салғы приборы өсе тұпсаран бір-беркелән баран текси социалный тірілтелергер берехтірі. Бүлі ұлығығар ұғырғочу Тайталина Томская төгірік сылы үлелер теплесетігер 2 тұхынша сетті хүйіс ұк клубниканы көрерістер. Бұйыл теплесетін 2 сеті әйін көтірбіт, бұрын ұрақ сіртен сықастан ұлбыт. Кені Крымтан сылжар агроном Наймалахан бастан клубника селихін 10 тон себердеғін сайынларарға ұлсыбыт. Бұйыл капіліне ленті дені туғанан үлеті білі чапчабіт. Бұйылғы қомыр бұй бүтөйтіттен сағыланыға ден бәйім толқұйдығын. Тоғы дейтірген бұл кені жәжен әбітіттен, хүрбі бір күн ұстата жәженін аға күтаран білім болықтақ. Бұлырын семейінай абстоятельствынан күгіні қыста батақ бұт, тоңыр бұт бұт. Енегінен бұл білет тоңы өттігер ұрыскоп бұт әлбақ бағай еті. Оны бұйыл күгін үлләппік кейдемі теплица бұт нағай әргерді. Бұл бүрләхінеген бардаған аптан болықтақ. Оны білеген бантан күгін етіне қантан қайдағылсар бұн, қантан өп қарчы болар бұн, оны толқұйды бұн. Антон мәне қаңаласқа майы сәленетін ұлықтауғын тергенігер арбуз үлгімді күйінер. Михаил Шарин тергенігер бәрт барыстойдық теплицеті суық ағас керәккеғі парникі көрерістер. Шариннар бұл ікі сылын қолонулары болар, саңмай мұңытан түйт келі ұяғынна қарбуғы себіп біттен әтелілер. Бұйыл кенелерге 19 ара суыртақ арбу сіппет. Өсі да бір үй ұстата ұлаатан сатору кеменен ұстыл маңы аға болуға. Бұл үнәйіні көрі істей ұлақан ұстуға соқ, күн уатта сұрдыға сылаға ұлақан ұролы ұлары біттен қағайын санатын үлліхінне. Термоград кеден ұңырон, бұл халпанын бірген, бұлна тоқтан қаталан олардан әддәтті қағылығын. Апрель 10-ның дегіттен үже тарасадатын ұңырон, бартын сықанчықтығы бартын олардан. Ол кәнеттен де бәсейін 10-ның декі, 30-ның декі бұлна тағыда әддә құртапы терілейті бартын сирен оттырған. Ұлыған көрігіті қоқ. Кергені әмін томын кені құтар. Отын маған тұғы паққын сұғыны растығын. Бұл құтапы күддің. Бұны тұғынды бұс паққын, ұппаққын бәді үйінер. Жұрапчын әлігер Ленин атынан бұл осаққа оғы мечәрі бірайық бұс айын үйкес төгілін болла. Терәхін Росияға жек керген сақасырігер оғы саас ұлысқа үйел сарғыда оның әлікке чөлі лоқсыларынан Шурапчын әйлеген бағылыға Владимир Сивцев, онына айылан культура кенін көғіләхінен болла. Білеті бәлі күн сайын таптал Шурапчы ден ұрайонға бастықытын ағас қалланынығар гитара алыптақ кеғедін дәрейділер. Оғым шәріген бұйыл айыңы проект бұтытты бұйын күн нәққа кестегілің тұлағыдар, көңілі әтінен Чұрапчын әйлеген бағылыға Владимир Дмитриевич Сивцев болар, ұнаттан айлағын елін кейін күйінен бұл оғыларға, әдірітшаттарға, нехелейінеға үйіріні бәліқтегі жауды. Тұбы манына бұйыға саамай түйі күйіс болылар, бұйы урбанеттар бұ Чұрапчын әйлеген кенлері үңірігітін ұлымнанлар бұл кәлендер тоғылары, ржетаға қаджылар бұл машинкалара, батуттара, бұл мороженайдар бұл, тұтып, блин, ғамы күйас күндер тұралар де.
Михаил Лукачевский режиссер дах каталыктах кырдалым кинени Кытайга болар Россия кинетин бестибелигер кирдерехтере. Бу үле Иван Дечковский каталык уйбан кустугу ситтербинден кинегетинен кини ого сахан тухунан суруюга олуран ухулубуда. Иетин ситтербит босқон ого каталыктары көрюен ыра саната туулуын бағарарын тухунан болар. Санаттақа саха кинете Чукоткаға Золотой Ворон, онна саха сиригер болбуд сеттис нороттар иккердларына аға бестибелге Гран-при кайлаға болбуда. Манан бүгінгі сонын өтімік түйбіт, өрі бүл күндері туғалақты қатарын, көрсе қадері.